algu, wak mi duna bo algu. Señor presidente, bo reunion ta morto, bo no tin mayoria. Señor presidente, bo reunion ta morto, bo no tin mayoria. Bo no tin mayoria. Ba faya ku artíkulo 70, ba faya ku artíkulo 24, ba faya ku artíkulo 2, 3, 4, 5, artíkulo 47 di Areglo di Estado. Bo ta fayando ku tur regla estatal di e pais aki. Tur. Señor Rutte Davelaar, bo ta fayando ku artíkulo 2, 3, 4, 5, artíkulo 47. Bo ta fayando ku artíkulo 70, artíkulo 24. Dios corta, Dios corta. Penkai. Yo tiene papi. Pueblo di Kòrsou, e komishon aki ta ilegal. No tin quorum. El a faya ku artíkulo dos, tres, kuater, sinku di Reglamento di Òrdu. El a faya ku artíkulo 47 di Areglo di Estado, artíkulo 70, artíkulo 24. E mayoria aki no tin legitimidat. Pais ta Bo no tin mayoria, bo poca mayoria. Cuminsa sali pa poco. Se a saca abo, aki tin nuebe, ta mayoria, abo ta bai. Pueblo di Kòrsou, e mayoria di nuebe ta bai tene su reunion di parlamento. E koki no ta reunion di parlamento. E koki no ta reunion di parlamento. No tin mayoria, no tin mayoria. Wak den tur buki estatal, no tin mayoria. Artíkulo 2, 3, 4, 5 di Reglamento di Òrdu, artíkulo 70, artíkulo 24, Areglo di Estado, artíkulo 47. De Staten onderzoekt de geloofsbrieven. No un komishon ku presidente disidí di buta. Bo ta robes. Bo ta kompletamente robes. Bo a pèrdè tur tipo di kredibilidat pa e pueblo di Kòrsou. Esei pa kaba di pèrdè. Kala rònt di.